Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi Sennheiser Malaysia hantar produk untuk saya review, tapi kali ni ajaib sikit sebab dekat kotak dia tak ada tulisan Sennheiser langsung. Dia punya brand dekat kotak ni adalah EPOS. So, EPOS ni adalah satu company baru yang Sennheiser cipta dengan gabungan satu company lain yang mana mereka nak fokus kepada gaming line. So, kita dapat faham dekat sini, kalau kita sedang cari satu audiophile punya produk, kita kena beli Sennheiser. Tapi kalau kita cari gaming produk, kita kena cari brand yang namanya EPOS. Under Sennheiser juga, tapi company baru macam tu lah. Dan produk yang mereka hantar kepada saya kali ni pun ajaib untuk seorang gamer. Tak kisahlah anda PC gamer, konsol gamer ataupun mobile gamer, yang penting produk ni jarang gila orang cari. Mereka hantar kepada saya wireless earbuds. Dan saya review wireless earbuds ni banyak gila. Dari yang clone JBL yang harga RM20-30 tu sampai yang mahal macam Trosmart Apollo Book. Tapi dalam banyak-banyak tu, tak ada satu pun yang sama dengan EPOS GTW270 hybrid yang mereka hantar kepada saya ni lah. Ada satu feature yang ada dekat produk ni, tak ada dekat mana-mana produk lain. Nanti saya cerita dengan lebih detail after intro. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe. Dan juga ikon loceng yang ada di tepi dia. Road to 250k subscribers, guys. Jom! Jadi inilah dia EPOS GTW270 hybrid. Kalau kita tengok dari dia punya kotak ni, kalau kita judge based on dia punya luaran, kita dapat tahu yang ini adalah produk bangsawan. EPOS GTW270 hybrid ni dibuat untuk golongan kayangan yang pergi ke nilai beli kapet lah. Okey, kita buka dulu dan kita dapat akses terus ke dia punya produk, which is kita ada satu kotak ni di power of audio. Dan dekat sini kita boleh nampak ada earbuds dia 2 biji. Ada satu dongle dekat sini. Lepas tu ada satu charging case dan ada satu dia punya buku manual. Ada banyak dekat sini. Dekat depan ni dia tulis no pairing, no hassle. Tak apa, nanti kita check satu persatu. Kita tengok dulu dia punya main product, which is dia punya earbuds. Okay guys, ini dia earbuds untuk EPOS GTW270 hybrid. Anda boleh nampak ada logo EPOS dekat sini dan dia punya surface di bahagian tepi tu jenis glossy and contrast warna dengan dia punya logo. So nampak premium. Material utama dia adalah plastik. Dekat sini dia punya connection jenis gold plated semua. Dan ada tulis dia punya indikator kanan ataupun kiri. Dia jenis in-ear. Jadi kita kena sumbat masuk ke dalam telinga kita. EPOS ada bagi kepada kita beberapa pilihan size ear tips untuk sesuaikan dengan keselesaan kita. Okay guys, ini pula dongle receiver untuk EPOS GTW270 hybrid, yang mana dekat sini kita boleh nampak ada satu light indicator. Dia punya dongle ni jenis USB Type-C dan ada satu button di bahagian kiri. Seterusnya tentang charging case, yang mana di atas charging case ni, dia punya cover ni kita boleh nampak ada logo EPOS. Lepas tu di bahagian depan ada 5 LED, yang mana kelima-lima LED ni bagi kepada kita 2 indikator. Satu indikator bateri dan satu lagi indikator pairing. Dan ada satu button untuk kita pair dan juga check kita punya bateri. Bila kita buka kan, so kita terus boleh letak kita punya earbuds masuk ke dalam ni. Saya bagi contoh sekarang, kita dah masukkan satu. Kejap. Dan kita masukkan satu lagi. Alright, so dia dah masuk dekat sini lah. Dan saya boleh bagi tahu kepada anda yang material untuk EPOS GTW270 hybrid punya charging case ni sangat-sangat solid. Dia pakai material besi dan dia punya magnet tu agak kuat. Saya demo kepada anda. Bunyi tak? So, build quality untuk dia punya charging case ni memang terbaik lah. Lagi dalam ni dia ada bagi kepada kita satu kabel USB-C ke USB-A. Lepas tu dia bagi lagi kepada kita satu kabel USB-A ke USB-C jenis female.
Lepas tu dia bagi juga kepada kita satu case untuk dia punya dongle tu, dan ada beberapa pilihan tips lah. Ini item-item yang EPOS bagi dekat GT W270 Hybrid. Lepas tu ini ialah semua kertas macam pairing manual dan sebagainya. Okey, kita balik pada isu dia punya produk lah. So, apa yang membezakan antara EPOS GT W270 Hybrid dengan kebanyakan TWS yang ada dekat luar sana ialah dari segi connection. Untuk EPOS GT W270 Hybrid ni, dia ada dua jenis connection. Kita boleh connect secara Bluetooth macam kebanyakan TWS yang ada dekat luar sana, ataupun kita boleh connect secara wireless 2.4 GHz dengan cara kita connect ke dongle USB-C yang dia bagi kepada kita ni lah. Okey, ada sebab kenapa mereka bagi dua pilihan ataupun mereka buat secara hybrid macam ni. Kita pun tahu bila kita pakai Bluetooth connection akan berlaku delay. Macam saya bagi tahu di awal intro, saya dah review banyak earbuds dari harga 20 sampai 800 ringgit Malaysia. Walaupun dekat earbuds tu dia ada tulis yang dia punya latency rendah gila, but still ada delay. Kalau anda selalu main game, anda akan perasan ada sangat-sangat sikit lah dia punya delay. Macam latest Realme ada keluarkan Realme Buds Air 2, dekat situ memang dia punya latency rendah, dia ada gaming mode bagai tu, but still kalau anda ni jenis particular macam saya, anda akan perasan ada delay lah walaupun sikit. Tapi sebenarnya kalau saya tunjuk benda tu dekat wife saya, dia tak perasan langsung ada delay antara pergerakan dalam game dan juga audio yang dia dengar. So, bila itu adalah kelemahan Bluetooth. Tak kisahlah Bluetooth 5 ke Bluetooth 4 ke, kelemahan dia dari segi latency tadilah. Untuk hadap masalah ni, nak tak nak kita kena pakai wireless punya connection, wireless 2.4 GHz punya connection, sebab wireless tu lagi stabil compare dengan Bluetooth. Okey, menarik tentang EPOS GT W270 Hybrid ni, dia punya USB dongle, receiver dia ni. Receiver yang dia bagi kepada kita ni jenis USB-C, yang mana kita tahu untuk tahun 2021 kesemua device dia dah guna USB-C. Dia dah ada USB-C punya port. Okey, untuk PC ada, untuk laptop check, untuk mobile check, untuk Nintendo Switch check, untuk PS5 check. Katakan kita nak connect ke device yang tak ada USB-C. Maybe device yang lama macam contoh PS3 ataupun PC lama kan. Kita boleh beli USB dongle ataupun OTG dongle yang harga dia tak sampai RM10 pun. Bila kita connect secara wireless, memang isu latency tu tak ada langsung lah. Itu yang saya berani janji kepada anda. Of course, kita boleh connect secara Bluetooth juga untuk kita layan lagu dan juga layan movie. Saya ada connect ke saya punya Samsung Note 10 Plus. Saya cuba pair EPOS GT W270 dengan Samsung Note 10 Plus. Dekat Samsung Note 10 Plus tak keluar benda alah ni. So saya guna Realme 8 5G saya, dekat situ memang keluar untuk GT W270 Hybrid ni, and saya boleh connect macam biasa dengar lagu lah. Bila sebut tentang lagu ni, kita nak bincang tentang audio quality EPOS GT W270. Macam saya bagi tahu kepada anda, ini adalah earbuds untuk gaming. Bila kita bercakap tentang gaming audio, automatically dia punya bass tu memang padu, memang punchy. Dia punya bass tu somehow mengganggu mid dan juga high. Treble dia jadi macam tenggelam sikit, tapi dia tak rosakkan audio tu secara total. Bila kita layan lagu, still macam saya memang suka audio profile macam ni. Dia bagi saya audio profile macam ni ialah audio profile yang harmoni. Tapi bagi sesetengah orang yang nakkan audio yang lebih seimbang, yang lebih natural, maybe dia tak sukalah audio untuk EPOS GT W270 Hybrid ni. Okey, untuk gaming pula, walaupun earphone ni dia bukan 7.1, dia tak ada function virtual 7.1 punya function tu, but still kita dapat dengar enemy belah kanan kiri dengan baik lah. Dia jenis stereo and audio stage dia besar. Masalah timbul bila mana kita nak detect enemy tu dengan precise. Bila enemy tu kanan kiri kita dapat tahu, jauh dekat pun kita dapat tahu bila kanan dan kiri tu kan. Tapi bila dia start datang belah depan kanan ataupun belah belakang kiri ke sebagai contoh, kita dah tak tahu enemy tu dekat depan ataupun belakang. Kita just dengar macam dia dekat saja, kanan dekat ataupun kiri dekat. Kita tak tahu yang dia dekat depan ataupun belakang. Itu masalah yang ada dekat EPOS GT W270 Hybrid ni. Okey, dari segi keselesaan pula, GT W270 ni jenis in-ear. Jenis in-ear maksudnya kita kena cucuk dia masuk ke dalam telinga kita lah. And saya memang jenis yang suka in-ear punya earbuds, so memang selesa.
Tapi dia punya earbuds ni agak besar. Bila kita guna dalam satu jangka masa yang lama, kita rasa macam ada benda annoying dekat kita punya telinga. Compare dengan Realme Buds Air 2 yang saya guna. Realme Buds Air 2 dia kecil and juga ringan. So bila kita pakai lama pun tak ada masalah lah. Last sekali saya nak sentuh tentang mikrofon. Okay, kalau kita connect EPOS GT-W270 Hybrid ni dengan wireless dongle, kita tak akan dapat guna dia punya mikrofon. Saya tak pasti ini adalah masalah bug ataupun memang dia ciptakan benda alah ni macam tu lah. Tapi kalau kita connect secara Bluetooth, of course kita dapat bercakap dengan baik untuk jawab call dan sebagainya. Okey, untuk tutup video kita kali ni, disebabkan EPOS GT-W270 ni adalah satu produk bangsawan, jadi ada beberapa perkara yang saya nak pertikaikan. Which is, yang pertama, dengan harga RM929, sepatutnya EPOS bagi kepada kita extra feature macam contoh ENC, Active Noise Cancellation ataupun Transparency Mode. Itu yang pertama. Yang kedua, sepatutnya dia bagi kepada user guna mikrofon bila kita guna wireless dongle ni. Sekarang macam saya bagi tahu tadi, bila kita connect EPOS GT-W270 dengan USB dongle ni, automatically dia punya mic tak berfungsi lah. Okey, yang ketiga pula, sepatutnya dekat dia punya charging case ni, dia ada bagi satu slot untuk kita masukkan dia punya USB dongle ni supaya tak senang hilang. Sekarang kan, apa yang saya buat, saya just cucuk je dekat belakang ni. Tapi masalah lah, kalau kita letak dalam kita punya poket, boleh patah dia punya USB dongle ni. Dan last kali yang saya nak pertikaikan ialah dia punya material charging case ni, which is keseluruhan material dia pakai metal loh. Ni adalah satu sales point yang bagus. Tapi saya khawatir dia punya surface ni senang calar. Itu sajalah. Kalau anda berminat untuk beli GT-W270 Hybrid ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Biar boh. Jumpa lagi.